بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس. АллахӀа нахана юкъара Ӏилма дӀаоьцуш дац, и Ӏилма нахера, латтера дӀадоккхуш дац, озийна и цаьргара схьадаккхарца. Иштта ца доккху АллахӀа нахана юкъара Ӏилма дӀа. Мелхо حتى لا يبقى عالما، بل ينتزعه بقبض العلماء. Мелхо АллахӀа и Ӏилма нахана юкъара дӀаоьцу, Ӏелам нах дӀаэцарца, бохура пайхамар. حتى لا يبقي عالما. ТӀаьххьара цхьа а Ӏелам стаг ца вуьтуш, верриге а Ӏелам стаг кху латтера кхалхийтарца дӀаоьцу АллахӀа и Ӏилма. ТӀаккха и гӀуллакх жахӀилнехан кара доьду. Цара فسئلوا فأفتوا بغير علم. Цаьрга тӀаккха наха хаттарш а деш, уьш Ӏилман дай тарлуш, уьш Ӏилма долуш нах бу моьттуш, наха цаьрга хаттарш а деш, فأفتوا بغير علم, шайгахь доцчу Ӏилманца, шайна ца девзачуьнца цара нахана фатваш а луш, жоьпаш луш, Делан дин дуьйцуш, فضلوا وأضلوا, шаьш тила а тиллаш, шаьш гал а бовлуш, кхидӀа нах гал а бохуш цара. Къематдийнан билгалонех дара иза, умматан боккхачу кхерамах дара иза, и Ӏилма дӀаэцар латтера. Ткъа и Ӏилма дӀаэцар кеп ша и муха хуьлу дуьйцу вайн пайхамара цу хьадисехь. Иза вижинчера самаваьлча хьуна Ӏилма диц долуьйтий, я керстанахе жайнаш, Къуръанаш хьагулдой, дага дойтий, иштта доккхуш дац хьуна дуьнен чуьра Ӏилма дӀа АллахӀа, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелхо и Ӏилма долу Ӏелам нах буй, уьш дӀаоьцу АллахӀа сихбой. Уьш кхалхабо АллахӀа, тӀаккха и Ӏилма доцуш, цу Ӏилман цӀарца лелаш болу нах бен буха а ца буьйш. ТӀаккха цара кхидӀа галдоккху и дерриге. Нахана уьш Ӏилман дай хеташ, наха цаьрга хеттарш а деш, цара шайна ца хуучуьнца жоьпаш луш, шаьш галбевлла ца Ӏаш, нах галбохуш. Иштта. Ӏелам стаг кхалхар умматан метта ца хӀотталуш болу бала бу Ӏелам стаг кхалхар. Суфьян ибн Ӏуяйна цкъа шен мажлисехь, хотту цо шен мажлисе дехьа-сехьа махкашкара баьхкина болчу мутаӀеллимашна юкъахь, Мисрера, Хьимсера, Димашкъера, Рамлатера цхьа вуй бохуш, ву олий, цо цӀе яьккхинчу махкара цхьацца хьалагӀоттуш, цу махкара тӀаккха Ӏелам стагах лаьцна, шена вевзаш волу, шен некъахь хилла волчу Ӏелам стагах лоций хоттуш Суфьян ибн Ӏуяйна, баккхийчу имамашах хьалха замангара. И цо хаьттина болу масийтта махкара берриге Ӏелам нах кхелхина хуьлу, хӀораммо а жоп ло, иза кхелхина, вукху Димашкъера верг кхелхина, Мисрера верг кхелхина. ТӀаккха и дерриге жоп шена хиллачул тӀаьхьа чӀогӀа воьлху Суфьян ибн Ӏуяйна. ЧӀогӀа воьлхий, олу цо, Ӏелам нах кхалхар бала, Ӏелам нах кхалхар санна боккха бала умматана хуьлуш бан а бац. Ӏелам стаг кхалхар бала, иза меттахӀотталуш болу бала бац иза. И меттахӀотталуш, цуьнан метта кхин хӀума хӀуттуш болу бала бац. Ткъа стаг кхалхар бес-бесара хуьлу нахана юкъахь, стаг кхалхийтуш кхочуш болу бала адаме. Цхьана шен доьзалийн бала кхочуш хуьлу цунах, стаг хелхича, юьртан бала кхочуш хуьлу, махкан бала кхочуш, мехкан тезет, къоман тезет олий меттиг а хуьлу, ткъа тховсалера буьйса умматан тезет деана буьйса ю. Тховса кху замангара баккхийчу Ӏеламнехах, кху замангара хьадис Ӏилмангахь мухьаддис, шен меттиг кхин дӀалаца стаг воцуш волу, кху заман воккха Ӏелам стаг, кху заман мухьаддис, шайх Абу Исхьакъ Хьувайни кхелхина умматан тезет деана тховса. Олуш ма-хиллара, цхьаволчун цхьаверг кхелхича, цуьнан шен нана а ца йоьлху, ткъа цхьаверг кхелхича, цуьнан дерриге уммат доьлху. Иштта ду тховсалера хьал, тховсалера буьйса, умматан беана болу бала. Шайх Абу Исхьакъ меттиг кхин цкъа а цхьаммо лоцур бац дӀа. Цуьнан метта кхин цхьа а хӀуттур вац. Ӏелам нах хирг хир бу, амма дӀаваьлла волчу Ӏелам стаг, цуьнан меттиг дӀалоцуш кхиниг хила а ца хуьлу. Имам Бухари кхелхича, кхин цкъа а умматан имам Бухари ца веана. Вай замангара шайх, масала, Албани кхелхича, кхин цул тӀаьхьа шайх Албани ца хилла, кхин шайх Абу Исхьакъ а хир вац. Кху умматана хьадис Ӏилмангахь Ӏелам стаг я мухьаддис хир ву, кхуьур ву, амма шайх Абу Исхьакъ кхин хир вац. И бала метта хӀотталуш боцуш болу, шен меттиг дӀалацалуш я и бала дӀатебеш, кхин хӀума цига хӀотталуш доцуш болу бала бу. Мисрехь волуш, шайх Абу Исхьакъ дукха хан дуьйна вара и АллахӀ, массо а кепара баланашца зуьйш, нахаца болчу баланашца, Ӏедалца болчу баланашца, лазаршца болчу, цамгаршца болчу баланашца. Иштта сахар лазар долуш вара и дукха хан дуьйна. Цунаха тӀаьххьара сацам хилла лоьрий, ког дӀабаккха беза аьлла. Цуьнан ког дӀабаьккхинчу хенахь, и ког дӀабаьккхина аьлла, и хезачу хенахь бакъ ца далора сайн шина бӀаьргана цул тӀаьхьа шайх галлалц. Муха шайх ког боцуш муха хир ву? А хӀинца шайх воцуш дисина дуьне. Дин шайх воцуш. Цуьнан ког ца хилчи, шен некъах и цхьана секундана сецна а вацара, амма тӀаккха а дара и тамашийна къобалдан бӀаьргашна галлалц муха тӀера дин меже шайхан тӀера муха хир ду иза? А тахана дин шайх вац. А гуттар тамашийна дерг, умматан ца хаьа мах, ца хаьа меттиг, шен умматера цу тайпа болчу жовхӀарийн меттиг, церан мах, и ду гуттар тамашийна дерг. Шайх Абу Исхьакъ цкъа а кера топ эцна, нахана топ йиттина, я цхьанна зе дина, я цхьаннена новкъарло йина вац, шен дерриге дахар элчан суннатан дӀаделла, шен дерриге дахар элчан суннат боьхаллах цӀандеш, бух берг доцург хьадис туьллуш, массо а агӀор шен могушалла, шен доьзал, шен даьхни, шен дерриге хӀума цу Делан динан, элчан суннатан дӀаделла шен дахар схьадохьуш вара. Амма иза махках ваьккхинера. И шен махкахь Ӏан йиш йолуш вацара. ДӀо дехьа махка а хиъна, Ӏаш вара. ХӀинца тӀаьххьара лазаро лаьттачу хенахь, Иштта цхьана шайхо яздо: «Ванах, хӀун даьлла цу стагера? ХӀун дина цо? ХӀунда шен махка ван йиш йоцуш, шен махке сатуьйсуш, берриге мохк а цуьнга са а туьйсуш? ХӀунда ву шайх шен махка ван йиш йоцуш? ХӀинца лазаро лаьцна, хенаца воккха хилла, гуш ду герга ваханий, хӀара де тӀекхача герга хиллий гуш ду. ХӀунда цо мел бина болчу пайдан, цо умматан, цхьа махкан ма ца бина, умматан цо мел бина болчу пайдан, цо бина болу пайда хӀинца бен ган бола а лур бац дукхахчарна. Умматан пайда бина волу стаг, тӀаьххьара цуьнан цхьа дог эцар мукъане хила ца мега вай къоман, вай махкахь. ТӀаьххьара цуьнан дог оьцуш, цо дина умматан хьегна долчу къан, элчан суннатан цо хьегна долчу къан ца мега, хӀинца шен махкахь дӀавуллур волуш иза. И дӀавулла де тӀекхачале, хьан цӀа верзо ца мега иза аьлла, хӀинца дукха хан яцара мархи бутт болабале денош хьалха яздина цхьаммо. Ца ди иза. Вуьшта аьлча, кхин тамашийна хӀума а дац. Цхьа шайх Абу Исхьакъ вац иштта кхелхинарг. Имам Бухари, кху дерриг умматан имам волу имам Бухари муха хила везара? Имам Бухари вара иштта махках ваьккхина кхелхина. Ша махкара воккхучу хенахь шена юххе хӀоттина цхьа стаг воцуш. Шена юххе хӀоттина, шена Дала некъ тӀе бойла ала тӀаьхьавала стаг воцуш, махках ваьккхина, амма дерриг уммате тахана а цхьана имам волу имам Бухари, иштта шен махках ваьккхина кхелхира. Иза иштта Делан суннат, Делан Ӏадат ду. Уьш шайн даржашкахь лакха а бохуш, массо а агӀор долу зенах уьш чекх а бохуш, и цу тайпа дерг нисдалар. Пайхамарна а хилла долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа долчарна, цуьнан новкъа воьдучун хиларх тамаш бацара, и мелхо а ца хилча ца долуш дерг дара. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара Жабраил-малик деана дерг хӀун ду ца кхеташ, шен хӀусамненан шича волу Новфал, Товрат доьшуш волу, Ӏилма долу цу воккхачу стагана тӀе Хадижас, пайхамар вигинчу хенахь, хилларг дийцича, Новфалс аццехь элира цуьнга: «يا ليتني كنت فيها جزعا», да вис, жима стаг велира-кх сан, жима стаг велира-кх сан ша, «إذ يخرجك قومك», хьан къомо хьо махках воккхучу хенахь, «لأنصرنك نصرا مؤزرا», ма чӀогӀа даггара гӀо дийр дара-кх ас хьуна, хьуна хьалхара лийр вара-кх ша аьлла. Пайхамар кхета а ца ло, хӀоккхул дукха везаш вазвина шен къомо лелош волу ша, «أومخرجي هم», цара ша махках воккхур ву пайхамар. ХӀинца мостагӀалла дӀадоладелла дацара, пайхамар дин дийца волавелла вацара. Ат шен къомой, ат цо ша дукха везаш волу шен къомо, бакълуьйш верг аьлла, тешаме верг аьлла бен шен цӀе ца йоккхуш болу шен къомо ша махках воккхур ву. Пайхамар хаттича, Новфалс элира: «Ахьа дуьйцург дуьйцуш веанарг цхьа а хилла а вац махках ца воккхуш», аьлла. Цу элчан новкъана тӀаьхьавоьдуш волу, цуьнан лар воьдуш волу имам Бухари я шайх Абу Исхьакъа тӀаккха махках а ваьккхина кхалхарх тамаш бацара цхьа а. И мелхо, и элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъа воьдуш волчун суннат дара, цу новкъахь кхочушдерг, хуьлуш дерг дара и махках вала дезар, и махках волуш хилар. Делахь а, цуьнан агӀонна-м галдала хӀума а дац. Иза шен Деле дӀакхаьчна. Цуьнан-м башхалла яц, и дегӀан чалх шен лаьттах миччахь йоьлча а. Амма сийсазло, дакъазалла иза бух буьсучарна ю-кх. Дакъазалла, и сийсазалла, иза бух буьсучарна ю-кх хӀокху кепара уммат жовхӀар. ХӀокху кепара уммат жовхӀарш, уьш кхиъ ду. И уммат жовхӀарша кху умматан куьйгалла дан, хӀокху умматехь долуш долу хӀара хьал хийца хьекъалш, Ӏилманаш долуш болу и нах, уьш бист ца хуьлуьйтуш, уьш массанхьа къахкийна, лехкина, шайн махках бохуш, шайн махкара баьхча, тӀекх стаг кхача, я цаьргара пайда эца а ца буьтуш. Иштта цу кепара, я и пайда битинчохь нахана ца хууш, церан дозалла, церан меттиг, уьш муха нах бу, нахана а ца девзаш, иштта кху уммат долу жовхӀарш, уьш дӀадала герга дахана. Цхьа хӀун дара хаац, шайх хӀинца лазаро лаьттачу хенахь, сих-сиха, кхул хьалха шен могушаллица хуьлуш дара шайхана иза. Цхьа чӀогӀа даггах дуӀа далуш, цхьа чӀогӀа и дӀакъастарна кхерам даг чу буш, цхьа иштта хилар хӀоразза а хьал. ХӀинца хӀара Ӏоттадаллалц. ХӀара хӀинца хиллачу хенахь даге тӀе ца диталора, амма доӀано гӀо дийр доцуш, хьоле кхаьчча санна даган иштта хьоьхуш, цхьа гӀан гучун ма-гарра, кху дуьненах цхьа дакъа дӀакъаьсташ гора, амма дӀакъаьсташ дерг дуьне хиллера цхьа дакъа буха дитина. Иштта кху уммат йоккха киртиг елийта ховш, кху умматан тезет, кадам хьаьнга бан беза-м ца хаьа. Кадам хьаьнга бан беза, тезет мичахь хӀотто деза-м ца хаьа, амма тезет къоман тезет дац, я цхьана доьзалийн тезет дац, тезет умматан тӀебеана бала, уммат тезет ду тховса дерг, уммат цунах кхетахь а, я ца кхетахь а. Иштта чӀогӀа кхоьруш дерг дара, цхьа сой уллера хьалха хьийшина болу цу баккхийчу Ӏелам-нахах болу цу сай шайхашах ган дезарг дуй иза, нагахь царел алсам вахар Дала хан еллехь, ца гича, ца долург дуй кхетар, амма чӀогӀа и зӀе, и силсила, и кхалхар силсила, уьш берриге а могушаллица, хенаца баккхий хилла, дуьненах дӀакъастарна герга бахана буй гуш а хиларна, нагахь Дала хан еллехь, ган дезарг дуй а кхеташ валахь, и силсила дӀайолаяларна чӀогӀа кхоьруш дерг дара. Тховса и уггаре а ца моьттучий кхеташ йолаелли и силсила дӀа. АллахӀа декъал войла шайх. АллахӀа ялсамани чохь ша цу элчан шен дерриге дахар, шен дерриге дахар элчан ма хинделла, цу элчан суннат цӀандеш, шен цуьнан дуьхьа шен дахар даьхьна волчу цу элчанца АллахӀ тховса дуьххьарлера буьйса йойла цуьнан цхьаьнакхеташ. Уггар еза хан чохь, тӀедогӀуш долчу уггар деза деношца, кхаан деношца, и кхаан денош дицдеш, сингаттаме, балане буьйса яа тховса. АллахӀа декъал войла шайх, АллахӀа кху умматан тӀебогӀуш болу и Ӏелам-нах кхалхарца, кху умматан тӀебогӀуш болу сингаттамах, кху умматан тӀебогӀуш болчу кхерамах и Ӏелам-нах дӀабовларца, кху умматан богӀуш болчу баланах АллахӀ кӀелхьардохийла вай. АллахӀа и бисина болу Ӏелам-нах могушаллица, шайн Ӏилманца, шайн пайданца вайна, кху умматана шайн пайданца, шайн хенаш яхйина кху дуьнен чохь бахабойла уьш АллахӀ. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.